Ardom atum he BJP atum Mohila Morcha annual conference along arkom alangli CEM akehai kaning J re-election ke dotu thelo athema India Constitution Article 243K lapen ZA along tok dak duk K along ke Panchayat election alam si Kipu State Election Commission Panchayat election ke State Election Commission si conduct po alam si kita lapen ZA along tapulo la municipality election lata State Election Commission si conduct po si kaninje ilitum Karbianglong Autonomous Council ke Panchayat takali municipality takali jong si Panchayat posonte Karbiatum a Panchayat ke servan ke helo ilitum CM ke servan ke ame fugali la lang liki intui tupik lang CM ke laki intui pik lang athema 6 schedule ke laki constitution polo mini constitution mini state mane mini country det su kasilam aron polo la det su kasilam aron pensi itung Karbianglong ke silam lo account sil dalasi assembly ba parliament pencing lidun kay la po anlo la si Panchayat pen municipality alam mang atha asap ta che podun delang lage la si ilitong CM ki pu re-election ke doon elu pu ki pu ke la ke rat atu Aphan kapilu pu si che plang thu det lo non nilitum kamatha bange cha semet ke ko matsi la CM Aphan la ke thanun tapret ma la tum phan rinangi bongo sena tuma RSS atuma mate thang bakbe la somonet phan papilu muchot la CM phan papilu muchot nang purat atumang no papeklang nang putong alang lipan ka chong thui dun ma la bang si litum ma thatu me melo nang ilitum ka do ita lang melo article 243 m long tok that lo la part 9 part sirkep India Constitution along lake 6 schedule area arlo ke aja kong ave pudak la part 9 arlo si part 9 arlo si hala part 9 arlo si article 243 ke lapen article 243 ZA ta ke dolo la potsi lake lam jong lo lake munit tumhan lage papilu le det nangi che thana ling seta ito Aphlc le hai seta BJP le hai seta Karbia to mga lule det nai inglong so to mga lule det nai ito wa che perem se roi pomat rat atumhan papilu thurong labang e chok che det ti lapen ili to ma CM ta ke thek the pache peklang thurong labang ke lage chok che det ti alang li ta thek nangi Tuliram Ronghang ake hai ta thek nangi la posi la komat si alang lipan kapilu dun ma la bang si iltum lang nangi la si re-election thuke la ke dovek po athema article 243 m pulo la bang so apart ke la bang so apart pulo thala state election commission hadak si dodun kok lo part 9 along si la part 9 ke la ke 6 schedule ar lo ke aja kong ave putang lo seta chu bang ke election ta Panchayat allo pen si part K pen si selam thurong lo ZK article 243 K pen si selam thurong lo Panchayat ason si pinchong det lo ilitum autonomous council pan lage chok chi lo lage la sini litum case ki pitang do la so case thu ponon la pen netum chini ja chatum justice tum ta jong hesita constitution a birudhi ke alang litum order piuni lage thek lor lo alang litum constitution kopi ma po si alang litum punangji la si netum chinilo netum kroy lo alang litum ban alang litum order pivek po re-election to gela ke dovek po athema chu ke dotang ari election bang gela ke asamis tum ki pu oboidho nirbashan lo hala bang ke oboidho nirbashan mane aron ripen kaselam ai election bang lo hala ke
Itum Karbiang Longasor, 6 Sidul aja kong do tan vita, aja kong si pavi muchot pen si election ka pe do tul labang terak me mi alam. Itum election ke do nangi ke part 2 ke koy article paragraph 2 sub paragraph 7 ateng pen 6 Sidul ateng pen si election do nangi. Lapen hala do de tike 1951 aningkan ka silam a rule. Part paragraph 2 sub paragraph 7B ateng pen si do nangi wala ito. Na si re-election ke do vek po.